Вӗрентекен вӑл професси ҫеҫ мар, вӑл чунта пурнӑҫ йӗрки тет Хяния Максимова. Хӑйӗн ҫулӗсене пытармасть вӑл. 70 ҫулти вӗрентекен ҫамрӑк ӗҫтешӗсемпе те, электронлӑ ӗмӗрте ҫитӗнекен вӗренекенӗсемпе те пӗр чӗлхе тупма пӗлет. Вӗрентекен профессине суйласа илесси Синер хӗрӗшӗн ӑнсӑртран пулман. Учитель ҫемйинче ҫут тӗнчене килнӗскер Элӗк шкулне ылтӑн медальпе пӗтерсенех Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика институтне вӗренме кӗрет. Чун тӑван тавралӑхах туртнӑран алла диплом илсенех Крымсарайкӑ шкулӗнче вӗрентекен ӗҫне кӳлӗнет. Ӗҫе тӳрӗ кӑмӑлпа туса пыракана районта та асӑрхаҫҫӗ. Кӗҫех вӑл комсомолӑн районти комитетӗнче ӗҫлеме пуҫлать. В самом начале пути. Малтан ҫамрӑк чух учитель профессине ӑнлансах суйламан. Паян вара ҫак ӗҫрен лайӑхраххи ҫук та пулӗ тесе шутлатӑп. Тӗрлӗ ҫулсенче эпӗ профессине ылмаштарса та пӑхнӑ. Анчах та шкул маншӑн тӑван кӗтес. Ҫирӗммӗш ҫулсенче кунта ман атте вӗреннӗ. Кунтах вӑл ӗҫленӗ те. Математика, физика урокӗсене ертсе пынӑ. Хиония Максимовӑшӑн ашшӗ паян та тӗслӗх вырӑнӗнче ачасене пӗлӳ памалла ҫеҫ мар, пурнӑҫ йывӑрлӑхӗсене те ҫӗнтерме вӗрентмелле тет. Хӑйӗн ҫамрӑк ӗҫтешӗсене те ҫак чӑнлӑха ӑша хывтарать. Кашни урока тӗплӗн хатӗрленет вӑл, вӗренекенӗсен кашни ҫитӗнӗвӗшӗн чунтан савӑнать. Вӗсемпе пӗрлех пӑшӑрханать, йывӑр лару-тӑруран тупмалли ҫул шырама пулӑшать. Шкулта аслӑ ӑрури педагогсем те пӗрле ӗҫлемелле, ҫамрӑккисем те пӗрле ӗҫлемелле. Хӑйсен опытне аслӑ ӑрусем ҫамрӑккисене парса тӑмалла. Ман шутпа, пирӗн Хиони Гурьевна вӑл ҫамрӑк учительсемшӗн пирӗншӗн те ырӑ тӗслӗх пулса тӑрать. Эпир ӗҫленӗ чухне те ун ҫине пӑхса ӗҫлетпӗр, ҫамрӑксене те шкула илнӗ чухне Хиони курнӑ пек пулмалла тетпӗр. Яланах эпир унпа пӗрле ачасене математикӑна вӗрентетпӗр, шутлама вӗрентсе пыратпӑр. Хиони Гурьевна питӗ тӑнлӑ. Пире пулӑшакан яланах учитель тесе калас килет. Эпир хамӑр та учитель тетпӗр, анчах вӑл пирӗншӗн тата учитель пулса тӑрать, пире вӗрентсе пырать. Мӗн ӗҫ тумалла, мӗнле мӗн тумалла, эпир унтан нумай пулӑшу ыйтатпӑр. Вӑл яланах пире хаваспах пулӑшать. Юратнӑ ӗҫе тунӑ чухне чунпа канатӑн, кӑмӑл та ҫӗкленет тесе пӗлтерет Хиония Максимова. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Игорь Зверев.